face à face, de femme à femme, de face à face, de fesse à fesse, las de lutter, de tenir tête, de faire leur place dans le pays des hommes, usées de se battre pour prouver leur voix. Elles ont choisi de se taire et de s'embrasser, bouche à bouche et lèvre à lèvre, femme à femme et fesse à fesse. Douceur de vivre sans lutte, sans sens, sans dessus, dessous, sans tête, côte à côte et doigt à doigt, peau lisse et soie, visage, soleil. Elles ont choisi d'aimer, face à face, pas en miroir, ni haut ni bas, ni force, ni gloire. Tendrement lovés dans leurs bras, de signes sans sexe, sans glaive, sans sève, sans espoir non plus, sans attente et sans peur, sœurs, pas seules, elles avancent tranquilles, femmes fortes et fragiles, sensibles et sens, ensemble, en douceur les doigts sur les lèvres. Les corps lisses qui glissent, caresses du même sexe, tendresse sans vainqueur, femme, fille sans âge, cheveux qui se mêlent sans entrave, salive, sueur, sécrétion de chaleur, dans lesquelles baigne leur corps en pudeur, vie et mort, jouer encore. Pas de temps pour souffrir, si ce n'est de plaisir. Pas besoin de pleurer, si ce n'est à aimer. Femme à femme, mains et jambes enlacées, se laisser couler, se laisser aller. Voilà un texte pour la patience et pour l'espoir. Petit pêcheur, pêche. Attends le bon moment. Ne lâche pas ta ligne. Sois calme, sois patient. Petit pêcheur, pêche. Lance ton hameçon à l'eau, jour plat ou de tempête. Fidèle au rendez-vous. Petit pêcheur, pêche. Garde les yeux ouverts. Sois prêt à tirer fort sur le fil du succès. Voilà un texte que j'ai écrit pour les femmes meurtries, pour les femmes blessées, pour les femmes volées, pour se sentir un peu moins seule. Son corps volé n'appartient plus à personne, plus même à elle. Tous ces espoirs d'un corps à son image, de la plus grande sincérité, harmonie, authenticité, détruits en un instant, en 7 instants. Les caresses sur sa peau meurtrie lui donnent une irrémédiable nausée. Il aurait pu aimer tous les corps, sauf le sien. Une blessure, sanguinolente à jamais. Sa bouche béante reste immobile. Les mots futiles, sa rage inexprimable. Aucun tissu ne la couvre jamais assez. À serrer, serrer, elle se blesse. Elle sent enfin sa gorge nouée. Jamais assez. Les mots hurlés entre le regard et le geste. Elle lui offrirait d'autres corps. Tous les corps, sauf le sien. Qu'il la possède en se perdant dans l'inconnu. Mais les soupirs même rappellent la chair et la griffe. Et les frissons des corps frôlés la déchirent. Ce costume qui l'étouffe. Elle tente de l'arracher. Prisonnière de ses propres immondices. Elle se cogne au miroir. Elle ne comprend plus son reflet. Elle flotte depuis longtemps, ombre, légère, tandis que sa matière l'ancre à la terre. Son corps volé. Donc ce texte est pour les gens en migrance, pour ces gens de l'exil, pour ces gens qui cherchent à trouver un endroit où se poser tranquille.
une valise en guise de maison. Quand la sienne a croulé sous les cris des avions. 4 pans, une poignée, un cadenas. Sécurité précaire face aux soldats. Une valise, un sac, ou même un baluchon, pour partir, pour venir, une poche, un pantalon, quelques mots, une adresse, d'autres gens, un ailleurs, des devises, des promesses, un peu comme un voleur. Une valise, une sacoche, en guise de maison, quelque part où cacher ses peurs et ses raisons. Une valise, un sac ou même un baluchon, emmener quelque chose, si ce n'est qu'un torchon. Et c'est lui sa valise de papier. Ne voyez-vous pas qu'il va pleurer? C'est tout ce qui lui reste de son passé, car ses rêves, ses amis, tous, ont brûlé. Une valise en guise de maison, un coin où dormir ou fuir les oraisons, une zone blanche, une zone de trêve, où cacher ses nuits blanches, où cacher ses rêves. Ce texte est pour tout ce qui est futile, tout ce qui est inutile. Le plus important, quoi. Se lever avant l'heure, au matin. Forcer les mots sur le papier. Tenter de leur donner des formes, extraire le sens du désordre. Juste parce que ça ne sert à rien. Se mouvoir. Chercher le juste temps, rencontrer la musique, s'y poser, à 2, à 3 corps qui s'ajustent, danser, jusqu'à entrevoir la grâce, juste parce que ça ne sert à rien. S'asseoir face au ciel, face au temps, peindre l'air, peindre l'eau, les éléments, les unir sur un même tableau en couleur, capter un instant, le rendre aux gens, juste parce que ça ne sert à rien. Sourire à pleines dents, accrocher les regards, faire des voyages, des rencontres fortuites, frôler des corps, sentir les peaux, se serrer à l'extase, jusqu'au trop, juste parce que ça ne sert à rien. Trouver les goûts nouveaux qui nous font frissonner, surprendre tes papilles, te voir sursauter, capturer la seconde, la poser sur la ligne, te dire « je t'aime » encore, le répéter en 1000, juste parce que ça ne sert à rien. Ne dis rien. Surtout tais-toi. Ne risque pas de briser le rêve. Dans ton silence, tout me va. Dans la distance, je lis tes lèvres. Ne dis pas trop haut ce que tu penses. Laisse-moi entendre ce que je veux. Laisse-moi croire aux mots qui m'encensent comme si on était heureux. J'entends alors le chant des sirènes, celles qui me font perdre la tête. En pleine mer, je bois tes paroles et je croule de plaisir. Mais ne dis rien. Que ton regard est posé sur moi. Je suis si seule. Tu n'y peux rien. Fais-moi encore briller. Ne dis rien. Au tout risque de disparaître, laisse-moi vivre mon conte de fées. La bougie sera bientôt soufflée. Mais ne dis rien. Je sais tout ce que je dois savoir, car ma tête voit, vois-tu, dans le noir et me trompe pour m'enchanter. Laisse-moi prendre ce qui m'abreuve. Je ne demande que ta lumière. Ne bouge pas, ce serait flou. Fais feu sur moi.
te tais. J'entends les mots que je dessine sur ta bouche, si belle, muette. Je ne dis rien. J'ai déjà tous les mots qu'il faut. Laisse-moi croire qu'ils sont de toi écrits juste pour moi, mais ne dis rien. J'ai déjà écrit toute l'histoire. Tu as ton rôle et j'ai le mien. Respecte les comédiens.